dan bukan budaya orang Batak. Kata haleluya dipake haleluya. Adong muse na martangiang mangalusalusi tangiang ni donganna. Hape molo martangiang hita, Debata do na berhak mangalusi i, karena alamat doa kita adalah Tuhan. Dan Tuhan yang berhak untuk menjawabnya. Hape songon dokkonna i, jotjot do martangiang nuaeng angka naposo. Ya Tuhan, ini, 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 ini. Ro donganna mandokkon, benar Tuhan, benar Tuhan. Shh. Gabe ibana Tuhan mangalusi tangiang ni donganna. Kata haleluya adalah kata ajakan untuk memuji Tuhan. I do umbahen na gabe holan tingki marende do hita, ai tingki marende hita, taajak donganta asa dipuji Debata. Molo tajaha di endenta i, di buku endenta i, adong do na didokkonna haleluya 12 kali. Holan hata haleluya, haleluya. Di koor raksasa, songon dokkonna i ndang huboto masuk tu beta i, i ma di luar negeri, koor raksasa haleluya na bolon. Holan hata haleluya i do, haleluya, haleluya, haleluya. Sude haleluya, karena itu adalah ajakan untuk memuji Tuhan. Kata yang dipergunakan untuk mengajak manusia memuji Tuhan. Dan itu yang dikatakan oleh pemazmur pada saat ini, dikatakan haleluya. Artinya dia mengajak semua manusia untuk memuji Tuhan. Jala didokkon ibana ma nangkin disi, ai denggan do endehononhon Debatanta, ai hasudungan do ibana tama pujipujian. Bernyanyi itu baik, indah, layak memuji-muji. I do umbahen na gabe nang di tongatonga ni hurianta HKBP, atik pe sipata songon dokkonna i, boi do tantangan i di tongatonga ni parsikolamingguan, ala ni aha, godang ende. Ende pe ndang apala sude masuk gabe ende huria. Adong do lagu rohani, pop rohani, ndang gabe dapot sikola minggu laho mangendehon King Kong badannya besar, tapi gabe adong halak mandokkon, oh, berarti Tuhan itu pencipta hal-hal yang aneh. Jala hurianta HKBP nuaeng molo di buku endenta i nuaeng, na dohot suplemen ibana nunga 800-an ende, alai nunga dimunculhon i ma di tingki si Rabu Pandita Hatopan buku ende ni HKBP, nunga sahat tu 1020 nomor yang akan disahkan dalam Sinode Godang tahun ini. Na marlapatan aha do na molo didokkon disi i ma ende i mansai godang. Karena apa? Nyanyi itu, ende itu, nyanyian itu adalah alat manusia untuk mengungkapkan perasaannya. Boasa ibana marende, boasa boi diultophon ibana i, bagaimana dia mau mengungkapkan itu, karena dia pertama sekali sudah merasakan. Jala i do na didokkon nangkin disi, ala ni aha marende, ala Jahowa do pauli Jerusalem. Tuhan membangun Yerusalem. Tuhan yang mengumpulkan umat Israel yang tercerai-berai. Tuhan juga yang memberikan kekuatan penghiburan, memberikan keadilan bagi orang-orang tertindas. Tuhan juga yang mengatur waktu, memberikan nama-nama. Dia adalah Allah yang Maha Tahu. Kalau manusia holan marumpuni ibana sipata so diboto be manjou. Ise do i, so ditanda be anakkonna. Ia do inang sintua boru Siregar, ba laho do halak i tu huta, alai ro ma ninna natorasna mandokkon, daong, adong do borungku. Si Sondang goarna ninna, hape nga isi. Ro pahompuna, ai i do, ompung i do i na mangalehon ho mangan i, ise do na mangulai ho. Daong, uli do borungki ninna, ala nga matua haroboruna i. Ndang itanda pe manjou goarna pe ndang iboto be, nga olo sipata marpilitan. Tetapi Tuhan adalah Tuhan yang Maha Tahu. Dia mampu memberikan nama dan Dia mampu menyebut, memanggil itu satu per satu. I do umbahen na gabe di tonga-tonga ni parngoluonta, molo didokkon Tuhan itu Maha Tahu, molo tasurathon pe goarta tu buku hangoluan ni Debata, begitu banyaknya manusia, tapi pada waktunya nama kita itu akan dipanggil satu per satu. Unang pola mabiar hita, alani unang pola sai ganti goarmu. Unang pola gabe pangido angka na tua-tua. Molo songon na dokkon na, nga on panggoaranku ninna, ndang i. Masa ingkon jolo mate ho baru dokkononku. Per satu, Dia yang menentukan batas-batas semuanya. Taendehon Ibana, didokkon, endehon ma Jahowa, ala ni aha? Ala ni hagogoonna, ala ni tanda halongangan naung pinatupana. Aha ma na tapestahon nuaeng di bagasan partingkianta nuaeng, tanda halongangan, i ma songon na didokkon ni liturgi, anak laki-laki. Jala didok do, Immanuel, Tuhan beserta kita. Molo disi partingkianta nuaeng, di situasi ni WA, gabe adong ma i na didokkonna i ma GBU. Sipata olo dibaen GBUS. Sipata molo na tua-tua manjaha, GBUS i gabe gabus. Ala ni aha boi do sipata songon dokkonna i gabe hita na hira na margabus do hita. Songon dokkonna i kita latah, tetapi kita tidak mengerti. Molo didokkon Immanuel nga ro Ibana, nga donganta Ibana. Alai jotjotan do hita di bagasan ngolunta, ndang parduli hita na adong Ibana di lambungta i, Tuhan itu dekat, hadir dan selalu melihat kehidupan kita. I do umbahen na gabe olo jolma mangulahon na so denggan. Ala ni aha, ai rimpu do Tuhan i ihurung di bagas joroan. Padahal Dia adalah Allah yang Maha Hadir, Allah yang bersama-sama dengan manusia di dunia ini, dengan kelahirannya di dunia ini sebagai anak yang kita rayakan peristiwa kelahirannya malam ini. Jala disi do hita didokkon nunga saor be Ibana dohot hita. Adalah sesuatu yang layak menggerakkan kita untuk bernyanyi, memuji kemuliaan Tuhan. Na paduahon didokkon, marende taripar ma hamu umpuji Jahowa marhitehite hamauliateon, palu hamu ma uning-uningan mamuji Debatanta. Lengkap hari ini kita memuji Tuhan dengan suara kita, dengan alat musik. Jala disi do hita dipaingot di bagasan ngolunta, molo didokkon denggan mamuji Debata. Denggan situtu do mamuji Debata na marlapatan do i, i ma di tonga-tonga ni parngoluonta, i ma asa tongtong hita di bagasan ngolunta, sai tongtong hita gabe jolma na marende, alai songon dokkonna i marende bukan hanya sekedar mengeluarkan suara, tetapi bernyanyi yang sebaiknya adalah bernyanyi yang mengungkapkan apa yang menjadi pengalaman rohani kita. Boha do hita laho mangendehon ende nunga jumolo taendehon. Molo adong na mora, na so hea ibana manaon na porsuk, dia tidak akan mampu menyanyikan lagu yang sedih. Alani aha, so hea iboto dia do kesedihan i. Alai sugarina, sugarina didokkon ratu parmusik tu Amang Siombing, baen jo lagu Ayah, manang didokkon tu Amang Eben, baen jo ende Satongkin pe di Nipingki, anggo ibana pe ra tor tangis do i. Karena apa? Dia rasakan, dia alami. Jala i do na dipaingot di bagasan ngolunta molo didokkon, bernyanyilah bagi Tuhan. Artinya bukan untuk diri kita sendiri kita bernyanyi, bukan untuk menunjukkan kejagoan kita, tetapi kita mau mengagungkan kemuliaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Jala i do na didokkonna di bagasan partingkianta nuaeng, maka kita bernyanyi dengan nyanyian syukur. Kita bermazmur dengan kecapi, nyanyian syukur mensyukuri pertolongan Tuhan yang ada dalam kehidupan kita, di mana Tuhan telah memberikan napas kehidupan itu, di mana Tuhan telah menolong kita menjalani kehidupan kita, dan yang paling besar, di mana Tuhan telah berkorban untuk menebus kita dari dosa dan maut. Asa boha, asa dilehon tu hita hangoluan na manongtong, kehidupan yang kekal. Saya kurang tahu di sini ada Lala, anggota calon jemaat baptis yang dari Konghucu. Ketika saya mengajar dia, ada ya? Oh ya, itu. Konghucu, saya tanya dia, "Lala, agamamu gimana? Ajarannya apa tentang itu?" Ajaran kebajikan. Tetapi dalam Konghucu tidak ada kehidupan yang kekal. Yang ada adalah reinkarnasi. Itu sebabnya dalam ajaran kebajikan, Master Sesi itu mengatakan, "Semoga di kehidupan nanti kita bisa bertemu." Alani aha, ndang diboto dope, tidak tahu mau jadi apa nanti dalam reinkarnasi. Sekarang dia laki-laki, saya laki-laki. Besok belum tentu saya sebagai manusia laki-laki, jangan-jangan saya menjadi sapi. Bisa saja saya mereinkarnasi menjadi kursi, kayu dan sebagainya. Tidak ada kepastian. Dalam gereja atau agama Muslim, sai didokkon, "Berikan tempat yang terhormat bagi junjungan kami." Anggo di hurianta orang Kristen ada satu kepastian. Ketika Yesus sudah menyelamatkan kita, menebus kita dari dosa, maut, dan kematian kekal, maka Dia sudah menyediakan kehidupan yang kekal. Dan di situ kita seperti nyanyian kita mengatakan, "Masipaidaan do na porsea i." Artinya sama, melihat kita nantinya tetap menjadi manusia rohani yang baru yang diberikan Tuhan kepada kita. Kita saling mengenal. Alai songon na dokkon i, ndang pandita Panjaitan be ahu, alai saudara torang nama. Ndang Pandita John Sihombing be marsogot i, na pandita resortna ahu, alai saudara John. Na marhahamaranggi nama hita disi, jala ndang mardongan saripe be hita disi. Anggo halak an antongan sai i do i. Tong dope mardongan saripe i banua ginjang i, ujungna ponjot do banua ginjang na. Anggo hita daong. Sukacita, kebahagiaan yang sudah disediakan Tuhan, kehidupan yang kekal. Jala marsitandaan, masipaidaan do hita. Alani disi do hita didokkon di bagasan ngolunta, bernyanyilah bagi Tuhan. Karena apa? Dia sudah hadir. Dia memanggil kita. Dia memilih kita menjadi bagian daripada persekutuan gereja yang esa, yang di mana dikatakan di situ bahwa pemilik gereja itu, pemilik tubuh itu adalah Kristus sendiri yang menjadi kepala gereja. Ampunana do hita sude. Kita adalah miliknya. Kita adalah alatnya. Kita adalah bagian organ-organ dalam kehidupan tubuh Kristus itu, di mana ada berbagai talenta, ada berbagai keahlian, ada berbagai status kehidupan kita, keadaan kita, ada keahlian kita, ada kekurangan, kelemahan kita, tapi semuanya itu adalah untuk membangun tubuh Kristus. Jala disi ma hita dipaingot di bagasan partingkianta nuaeng didokkon, mari bernyanyi bagi Tuhan, karena bernyanyi memuji Tuhan adalah baik, indah, dan sudah selayaknya. Yang kedua, kita memuji Tuhan karena Tuhan yang membangun, Tuhan yang memulihkan, Tuhan yang memampukan kita, Tuhan yang menyembuhkan kita, Tuhan yang membalut kita, Tuhan yang menentukan jumlahnya, dan Tuhan yang akan memanggil nama-nama kita supaya ikut dalam kehidupan yang kekal. Marhite-hite angka liturginta di bagasan sadari on, naeng ma lam Tangkas hita manghatindanghon, nunga ro Kristus i, nunga dihophop be saluhut, disesa saluhutna dosanta, nunga ditaon na porsuk laho manghophop hita. Alani mulak ma hita sian gareja on dengan membawa makna Natal. Natal adalah kepedulian Tuhan kepada manusia berdosa. Mari kita menjadi orang-orang yang peduli kepada orang-orang di sekitar kita. Na sogotan hundul-hundul hami di jolo dohot Bang Roland. Dok tu Bang Roland, "Bang Roland, kau lihat ini, tanaman ini, kalau kita dekat dari dekat lihatnya, maka itu akan jelek." Molo hubereng ho, Bang Roland, gabe hubereng do saya melihat di wajahmu ada kerutan. Sudah tua, ada tai lalat. Kalau dekat. Tetapi kalau dari jauh kita melihat, maka Bang Roland itu adalah laki-laki ganteng. Tanaman yang di luar itu, ketika itu disorot melalui lensa HP, ketika itu dimasukkan dalam layar TV, maka akan kelihatan begitu cantik. Karena apa? Yang kurangnya itu hilang, tertutupi. Songon i do nang hita di bagasan ngolunta dalam hidup bersama dengan orang lain, dikatakan kepada kita, jangan melihat terlalu dekat, terlalu jelas, tetapi tarik dirimu, jauhkan dirimu, supaya Anda melihat kebaikan-kebaikan orang lain. Asa unang gabe holan hahurangan nai, supaya jangan hanya kejelekan, kekurangan, kelemahannya yang kita lihat, tetapi kebaikannya. Dan itu yang harus dilakukan dalam hidup berumah tangga. Jangan pernah buat daftar dosa, tapi buatlah daftar kebaikan, kelebihan pasanganmu, supaya kita dapat bernyanyi dalam keluarga kita. Supaya keluarga kita menjadi lagu yang harmoni, yang menyenangkan hati Tuhan. Karena apa? Seluruh kehidupan kita terletak di tangan Tuhan. Dia sudah hadir di dunia ini, Dia bersama-sama dengan kita. Oleh karena itu, mari tetap hidup, jalani kehidupan ini dengan senantiasa bersyukur, bersukacita, memuji, memuliakan Tuhan. Selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate, puji-pujian ma di Ho tutu ale Tuhan, apala di bagasan ombas on dipaingot Ho do hami tutu ale Tuhan marhite-hite naung diloas Ho hami ro tu tonga-tonga ni bagas joroM on, laho patupahon parpunguan bodari, marningot hami di hatutubuM di tonga-tonga ni portibi on. Nunga ro Ho tu tonga-tonga ni portibi on, nunga dipatuduhon Ho jala dijadihon Ho nang angka bagabagaM, i ma na gabegabean sada na marbaju tumubuhon sada anak, goarna Immanuel. Jala i do tutu ale Tuhan na hualashon hami nang apala di bagasan ombas on. Dipaingot Ho do hami marhite-hite hataM, asa saluhutna hami mangendehon Jahowa, bernyanyi bagi Tuhan, ala nunga tangkas huilala hami denggan ni basaM, asi ni rohaM, pandonganionMu, holong ni rohaM di bagasan gulmit ni ngolunami, na mangaloas hami tutu ale Tuhan marhangoluan dope sahat tu bagasan ombas on. Antong ale Tuhan nang apala di bagasan ombas on, nunga parsidohot ale Tuhan angka amanami, inanami, nang angka natua-tua ni huriaM dohot angka parhaladoM ale Tuhan, manghatindanghon i ma liturgi nasida songon dalan laho mambaritahon barita na uli marhite-hite angka na masa di tonga-tonga ni ngolunami marhite-hite hataM na hubege hami. Antong ale Tuhan, sai paborat ma hami saluhutna, asa mulak hami tonga-tonga ni bagasnami, tu tonga-tonga na humaliang hami, gabe dohot hami mambaritahon barita na uli. Ai didok Ho tutu ale Tuhan, tu angka halak na ro parmahan, dohot sude angka na ro mamereng ale Tuhan hatutubu ni Tuhan Jesus Kristus di Betlehem, di bara ni Betlehem i ale Tuhan. Gabe borhat nasida laho mambaritahon barita na uli, asa sahat barita na uli tu luat portibi ale Tuhan, jala disi do tutu ale Tuhan, pos rohanami, ndang mabiar hami laho manghatindanghon i, ala Ho do na mandongani hami rasirasa ro ajal ni hasenganon on. Asi ma rohaM ale Tuhan, sai pasupasu ma saluhutna ruas ni huriaM, sai pargogoi ale Tuhan nasida mandalani angka ari ngolunasida, sai paloas Ho hami ale Tuhan sahat tu ujung ni taon 2021 on ale Tuhan. Pos do rohanami ale Tuhan, marhitehite asi ni rohaM, patolhashonMu hami ale Tuhan tu taon 2022, asa marhitehite i ale Tuhan, gabe marolopolop marlas ni roha hami, laho mamuji pasangap goarMu. Asi roham ale Tuhan, pasupasu manang pamarentanami, sian mulai tingkat pusat sahat tu daerah ale Tuhan, asa boi tutu ale Tuhan nasida manuntasu pandemi COVID-19 ale Tuhan, jala boi tutu ale Tuhan saluhutna angka parripe di tongatonga ni bangsonami rakyat Indonesia, taruli ale Tuhan di angka vaksinasi, jala pos rohanami ale Tuhan marhitehite vaksinasi, gabe boi hami ale Tuhan mambentangi diri ale Tuhan sian COVID, gabe boi hami ale Tuhan sonang so hariburibuan di bagasan protokol kesehatan, laho marparsaor di tongatonga ni bagas joroM, di tongatonga ni angka parsaorannami. Asi roham ale Tuhan, huboan hami do Tuhan nang angka ruas ni huriaM, na so apala boi dope tutu ale Tuhan marparsaor di bagasan ombas on, molo tung adong ale Tuhan nasida di bagasan angka parsahiton proses pemulihan. Sai Ho ma tong ale Tuhan na mandongani nasida, tarlumobi inanami natuatua Ompu Pidia ale Tuhan. Asa tongtong ma Ho ale Tuhan na mandongani nasida, Ho ale Tuhan na margogoihon nasida, laho mamolus ale Tuhan nang hansiton na masa di bagasan pamatang nasida. Jala pos do rohanami ale Tuhan, Ho tong ale Tuhan na mandongani nang angka pomparanna, tarlumobi pahipasonMu partondionna, asa tong ale Tuhan sandok ngoluna, sandok pingkiranna ale Tuhan, rap dohot angka pomparanna, rade tutu ale Tuhan sangkapna tulus tongatonga ni ngolunasida. Pasupasu nang huriaM ale Tuhan marhitehite tim perizinan ale Tuhan, asa boi tutu ale Tuhan mangurushon nang izin di tongatonga ni bagas joroM on ale Tuhan, asa Ho ma tong ale Tuhan na mangula, mangungkap roha ni angka masyarakat sekitar nang angka panggomgominami na berkompeten ale Tuhan laho pangalehon ale Tuhan izin IMB di tongatonga ni huriaM ale Tuhan, asa boi sonang so hariburibuan huriaM ale Tuhan laho mamuji pasahat goarMu. Pamuliathon hami do tutu ale Tuhan, songon dia pandonganionMu, pangiringiringonMu di tandok huriaM ale Tuhan manipat taon 2021 on. Antong sai pasupasu, pargogoi ma hami saluhutna, parhalado, partohonan, non partohonan, angka seksi-seksi, dewan-dewan, guru-guru sikola minggu, di na manghobasi tongatonga ni huriaM ale Tuhan, laos songon i nang ruas ni huriaM, tongtong ma mangalehon hiras ni roha di bagasan ngolunasida, laho mandukung sude angka panghobasion di tongatonga ni huriaM. Antong hupuji pasahat ma goarMu marhite Tuhan Jesus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita laos tapasahat ma peleanta. Hamu angka haholongan, tanda naung tubu Jesus i, endehon ma Jahowa, ai Ibana do pardenggan basa, na paluahon jala paulihon. On ma Sipalua i di ngolu. Asa ro Ibana pasabam rohanta, jala pamalum mangalilit bugang ni rohanta, asa dohot hita manghatindanghon Debata do Tama pujipujion. Endehon ma Jahowa, ai Ibana do panompa na marmuduhon na tinompana i. Debata langit, tano, laut, nang angka na di luhutna i ditanda Debata. Ibana ma. Endehon ma Jahowa di bagasan haserepon dohot olopolop. Las ma roham, margogo jala monang ma hita, manang aha pe na masa, ai parsaor Sipalua, manopot hita pardosa na dangol on. Asa sumuang parsaoranta dohot Debata panompa na burju i. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma gabe uap na us di joloM. Pasupasu ma jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna, boi ma hita marsijalangan secara covid di ombungta be, jala taingot ma marsogot hita masuk pukul 9 di gareja laos tauduti dohot ulaon na badia, alani i tatopoti ma dosanta tu Tuhanta. Horas ma di hita saluhutna.